Nah, saya untuk pembuktian bahwa saya gimana atau gimana ternyata nggak kenapa-napa. Batuk deh. Batuk dulu. Batuk. Pas nih rasanya. Gipas apa makan? makan. Kelar. Terus? Teman pada main handphone ya. Oke, terus? Teman main handphone. Enak. Wah, jangan ya. Ya, loh, ini enak nih lagu-lagu pas nih. Pada saat itu akhirnya fokuslah di radio itu. Oh. Sampai dari yang pendengar penyiar radio. Gue sama. Tapi penyiar itu adalah nyawanya. Oh. Terus? Habis itu? Nah, ya udah kita yang foto profil pakai baju merah. Nah, pada saat itu emang sampai Gimana triknya? maksudnya triknya kan misalkan radio itu ngasih jangka waktu. Misalnya 20 April ya ambillah yang 28 29. Kenapa? Karena untuk mendekati itu